Gari laga rasta toh napongji koise na? To tate pra apni thing pra ahise na manu pra buki na anise? Ek din toh manu pra buki kena ani ase. Etu manu pra kiba banai na bukise na, bisna banai na bukise na, nohoile kineka? Kiba toh bisna banai kena na, khuri khan, tokta khan banai kena buki ase. Bamboo khan pra, khuri khan pra bisna banai na, tate manu pra ambulance nisna, manu pra choi jun sat jun pra buki na, eneka lui jala. To tai eneka buki na ana laga ase. Tai to apna la bosti te kotha hi kobole na pare. To hunibi na, tai la bosti te kotha hi kobole na pare. Ek din jai kena he alag bosti te pongina tate pra call kurina kotha kuribo ase. Etu pra Hello, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Kiman manu sai ase, morom kuri kena olop time di kena huni dibi kona, etu ekta request kuri ase. Apuna thumbnail te sai kena bi jani na bi ase, hoile bi aji laga topic to, mane aji laga video to hoile bishi alag hi ekta morom aro mon de na dikha laga ekta ase. Ede moi osor te dada ekta bohi kena ase, aro tai laga side te bi etu maika ekta bandina thakibo, etu hospital pra tai ke bandina dia laga ase, kidney laga, duita side kidney laga problems hoi kena thaki ase. Aro etu ekla mon dukh tu etu ekla nohoi, takhan Konyak hoile bi ami khan etu upper side, etu tate takhan etia kuntu takhan bohi ase, takhan logote kotha koa huna hisab te light bi napongje koa ase, electric te bi, electric bi napongje, aro etia moikhan kuntu YouTube sai ase, Facebook sai ase, internet bi takhan bosti te napongje. Khali phone kuribo nimite alag jaga te jai kena he takhan kono rokom eneka phone kuri koi ase. To eneka laga bishi dikdar jaga te takhan eneka boha toh dikhi ase. Tate pra takhan treatment te ahi kena aji moi khan logote log pai kena ase. Etu etia tahan, etu kuntu etia tahan ghor boi ase, etu bi tahan laga nohoi. Tahan china chini bi nohoile bi Good Samaritan enika manu para bisari di kena, tahan bosti manu bi nohoi, nohole china chini manu bi nohoi, hoile bi ghor khali thakia karne tahan ke enika free para yate bohina di ase. Etu ghor malik ke bi moi first te thanks di ase. Aru tahan first te toh alag jaga te thakise, hoile bi tate tahan manu bishi ase koina ghor malik para apna khan toh dikdar ase koina tate para koa karne tahan toh olai jaise koa ase. Bimar opor te enika laga situation face kurina ita tak tahan enika dukh pai ase. To poisa nalagi na tahan bishi dukh pai na enika thaki laga aru bimar bi tahan chutu mutu bimar nohoi kena kidney laga, duita kidney laga problems hoi kena tahan enika dukh pai ase. Bimar manu ase aru yate dada ekta dikhi ase, etu tai laga kokai ase. Tai jun iman dur para osor laga nohoi, bishi dur, electric bi napongja jaga, rasta bi bhal para napongja jaga para tai jun yate ahi kena Dimapur te ahi kena ase. Moi ke log pai kena ase. Etu para tai jun laga kotha first ki dukh ase, ki bimar ase, tai jun laga kotha details ekbar huni sabi na etu koi di ase. Morom kuri na apuni kineka dukh pai ase, viewers khan para sai ase, Naga manu khan para, alag alag manu khan para sai ase, tai khan logote apuni laga problems tu ekbar share kuri dibi de. Hello. First te Jisu Krista laga morom janai di ase. Aro moi laga bimar toh 2022 pra shuru kuri ase, hoilebi rasta aro bishi toh hoa pra napari kena, bohi bohi kena aro person toh this year toh aro bimar bishi hoise, aram napai kena January 15 pra bimar toh bishi ulai kena thakisile aro etu pra Christmas aro New Year enika thakise, aro etu rukhi kena moi aro bukhibole, birabole napare, etu pra moi bukhibole manu bichari kena, aro Christmas, New Year etu time te toh manu napabo koina, etu rukhi rukhi kena moi toh atham pura manu komjor, iman komjor hoi kena thaki ase. Aro New Year toh date 1 te thaki kena date 2 te up kuri ase, Mon te punchi ase, Mon te direct manu laga ghor te nahoi kena direct hospital te punchi ase. Hospital te punchi kena aro yate 2 hapta nishina thaki kena olop gao te toh aro doctor khan pra kidney stone duita side te ase, yate toh Mon te toh naparibo. Enika hola, kinika lobo koina poisa bi nathaki na. Poisa lobole aro bisaribole kokai bosti phale pothaise, bosti phale pothaile bi eku nathake, thakise hoile toh poila ani kena thakibo laga, aru tai pothaile bi khali ghurai ase, etu pra Dimapur te toh khali khali ahise, February 18 te Dimapur punchi ase, Dimapur punchi kena yate Hamna Kajan te punchi ase, yate bi aro moikhan laga bosti manu bacha khan kitab puribole thaka khan laga ghor te thakise, ghor eman chutu ase manu laga. Ghor toh eman chutu howa pra yate bi naparibo koa karne alag jaga te aro pothaise, yate aro 3 mahina nishina thaki kena aji. Yate bi aro malik khan para yate apna khan manu bishi ase. Pura toh bacha khan bi, maiki bacha ke moi ke uthai kena, moi kote ase na, muri kena, jenda te thakise na, koina bisari kena ahise. Etu para moi khan manu bishi howa, bacha mili kena char jon howa para toh tai khan bi aro khushi napai. Aro enika howa para toh maiki bacha toh tai dui jon ekla uthai dise morom para. Khushi bukise na nai, adha rasta te kinika hobo koile etu laga tension te. Bimar laga bi enika toh pai kena thakise pura toh. Hoile bi khushi para, Isor para rasta tani kena, morom para khushi bhal para buji jaise, enika khobor di ase, atu koi kali. Etu kokai moi jun toh, enika time bishi howa para, aro yate bi aro naparibo. Howa karne malik khan para, aro yate toh, khandan khan bi nohoi, toh upai nathaka para, Jowai, Kusung, pungchi kena ahi ase yate bi. Aro yate para toh, aro kiman din thakibo, aro kiman mohina thakibo, aro yate bi kinika hobo, bishi tension ase. Aro operation kuribole doctor khan para puila toh, aro check up kura, etu 2 hapta piche te ahibi, 3 hapta te piche te ahibi koina etu rukhi kena olop time bishi ase. Etu piche te toh, moi puisa napa karne 1-2 hapta nishina toh moi puisa napa laga April 4 te operation kuribo laga ase. Etu puisa napa karne cancel kuri ase. Aro bi coming Friday te kuribole ase, aji admit kuribole ase, 2 baji te jai kena. Aro puisa bi ki loi kena jabo koi kena, etia bi tension kuri kena ase, enika hobo. Aro etu paribo laga, etu moi laga bimar toh operation kuri kena korai jabole. Aro moi enika bhabna ase, iman dukh kuri kena, iman mohina, iman din bohi kena, aro bimar bhal nohoi kena kinika korai jabo koina, thaki thaki kena, mohina bi bishi hoi ase. Aro etia bi moi laga bimar bhal hoi kena jabole toh, moi ke apna khan prarthana para aro modot kurile moi laga bimar bhal hobo naki. Hoile bi etu sob toh Isor hath te ase. Puisa para bi nohoi, puisa para life toh kinibole naparibo. Hoile bi apna khan modot para, modot kurile, moi ke aro morom kurile, moi laga bimar toh aro treatment kuribo paribo. Aro moi laga dukh sai kena, moi toh bishi dukhiya manu ekta ase, hoile bi etu khan sob sai kena moi bi bishi kandi bole olai, aro napara manu ekta ase. Aro bimar toh ene duita side te ase, etu loi kena bosti olai le bi muri bole olai. Enika aro kiman manu khan para etu moi laga bimar, moi laga dukh ke sai kena apna khan kiman para Isor naam te prarthana kuribole pari ase, etu para moi bimar toh bhal hobole pare, bhal hobo apna khan ke. Kiman manu para prarthana para aro puisa 1 toka 2 toka hoile bi Isor naam te kiman manu jun para, kiman jun para modot kuribole ase. Etu para moi laga bimar toh bhal hobo pare. Toh poisa toh etia doctor khan para kiman nisina lagi goise apni laga bimar nimite? 1 lakh laga olop tai khan olop modot kuri ase. Aro sabo enika koi ase, 1 lakh ase etu na. Mane 1 lakh nisina lagi goise? Hoi. Aro apni laga bimar toh kidney te stone ase koise, pathor. Hoi. Dangor hoise koise na chutu ase koise? To dangor ase koise, etu left side laga toh na, 12 ball ase koise, dangor ase. Duita side te bi ase na? Hoi. To moikhan huni pai ase, tai bishi kobole mon jai hoile bi kotha diktar ase etu karne. Age te koa nishina takhan bishi dur jaga para aro facilities khan thik thak nathaka jaga para takhan enika aha laga dikhi pai ase aro ghor khan bi jaga nathaka para ipale ipale bishi shift kurina bera laga. To April 4 para ahibi koa toh poisa nathaka para ahibole napare etu huni pai ase. Etu karne ami laga viewers khan, Naga manu khan, apuna alsi nokuria moi jane, aro moi GPay number duita di ase. Ajikali video banaise koile, charity video banaile ek din toh hold kurina rakhi de. Poisa khan bi najai, pathaile bi nahe, enika ekta hoi jai. Etu para GPay number duita rakhi dibo, tate apuna kuntu ke pathaile bi pathai dibi, aro last etu khan apuna khan kiman ahise, ami apuna khan ke apuna laga prayer support dekhai dibole ase. Acha, dada, ekta hudibo, apuni dukh bi pai thakibo, apuni gari laga rasta te napungji koise na? To tate para apuni theng para ahise na manu para bukhi na anise? Ek din tu manu para bukhi kena ani ase. To etu manu para kiba banai na bukhise na, bisna banai na bukhise na, nohole kineka? Kiba tu bisna banai kena na, khuri khan, tokta khan banai kena bukhi ase. Te ambulance khan nai, eneka bukhi ase na, gari khan napungja para na? Hoi, hoi, eneka. To bishi mon dukh la kotha etu ekta ase. Ami khan to dukh paile bi yate osor te thaka khan to koile auto para hoile bi bukhi de. Takhan to koile iman dur para Mon town te ahibo karne, aro Mon town te ja laga rasta ta pongjibo karne tai manu to koile, poila ami laga bacha time te moi bosti manu khan bi gari nathaka time te bukha to moi dikhi paise, bamboo khan para, khuri khan para bisna banai na, tate manu para ambulance nisna, manu para choi jun sat jun para bukhi na eneka lui ja laga. To tai eneka bukhi na ana laga ase. Tai sabole to iman dukh napa nisna hoile bi, itya tak bi tai pipe dhali na bohi ase. Etu karne apna khan ke kiman pare apna khan para morom kuri kena video share kuri dibi aro prarthana de aro apna khan kiman pare 1 taka 1.5 taka hoile bi eneka modot dile bishi tai opor te bi modot pabo na etu koi di ase. To koa nisna, tai jun logot te account nai de aro phone bi eneka la cholai ase. Age te koa nisna etu tai laga phone ase eneka, keypad la hi cholai ase. Aro etu koa nisna etu phone kuribole bi bishi dur te jai na he takhan bosti alag te jai na call kuri na ki apna alag bosti te jai na call kuribo ase. To kiman dur ase etu apna call kuribole ja to? To apna la bosti te kotha hi kobole na pare. To hunibi na, tai la bosti te kotha hi kobole na pare. Ek din jai kena he alag bosti te pongina tate para call kurina kotha kuribo ase. Etu para account khan bi nai. Etu karne moi laga di ase aro tai khan bosti manu yate Dimapur te thaka para aro ekta laga di ase. To etu duita number te apna khan para kunu wala dibole mon ase, apna khan dibole pare de. Aro koa nisna last te apna khan ke kiman ahishe, apna laga morom to clearly dikhabole ase, koina etu koi di ase. To etu ase apna khan ke kobole mon ja to. Etu ase aji laga video, apna khan ke thank you, eneka sai dia karne, aro sob manu bi prarthana te madad kuri dibi koina etu koi di ase. So, thank you.